Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти ҫиччӗмӗш ача садне Лунтик робота илсе килнӗ. Вӑл сывлӑх енчен хавшак ачасене пулӑшу кӳрет. Ҫу уйӑхӗн 15-25-мӗшӗччен республикӑра Пӗтӗм Раҫҫей ГТО комплекса халалласа тӗрлӗ ӑмӑрту ирттерӗҫ. Чӑваш Енре Раҫҫей шайӗнче парашют спорчӗ тата атлетика енӗпе нумай енлӗ тупӑшусем иртӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ паян Тутарстанра пулчӗ. Унта вӑл ҫавра сӗтеле хутшӑнчӗ. Экологи хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра. Ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗ Пӗтӗм тӗнчери ҫемье кунӗ. Ҫемье ҫыннӑн чи пысӑк пуянлӑхӗ, вӑй-халпа хавхалану паракан ҫӑлкуҫ, яланах юратупа ӑшӑтакан, малашлӑха шанӑҫ парнелекен вырӑн. Пирӗн республикӑра ҫемьене упрас енӗпе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Паянхи куна Чӑваш Республикинче 10,000 ытла нумай ачаллӑ ҫемье пурӑнать. Кашни 15-мӗш ҫемьере виҫӗ е ытларах ача ӳсет. Амӑш капиталӗсӗр пуҫне 2012 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуратнӑшӑн ҫемье капиталне параҫҫӗ. Вӑл 100 000 тенкӗпе танлашать. Асӑннӑ йышӑну вӑя кӗнӗренпе 7 000 ытла сертификат тата 1 000 ытла ҫемье амӑш капиталӗпе усӑ курса пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатнӑ. Ҫавӑн пекех нумай ачаллӑ 4 000 ытла ҫемье уйӑхсерен 6 000 ытла тенкӗ илсе тӑрать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн 300 ытла ҫемье уйрӑм ҫӗр лаптӑкне тивӗҫнӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал вӗсене пулӑшма республика бюджетӗнчен 270 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак патшалӑх пулӑшӑвӗпе 600 ытла ҫемье усӑ курӗ. Пӗтӗм тӗнчери ҫемье кунӗпе республикӑра пурӑнакансене Михаил Игнатьев та саламларӗ. Ҫемье ҫыннӑн чи пысӑк пуянлӑхӗ тенӗ вӑл хӑйӗн саламӗнче. Ӑна ҫирӗплетесси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Республика ҫирӗп, пултаруллӑ, ӗҫчен ҫемьесемпе яланах мухтаннӑ. Филимоновсен туслӑ ҫемйи Ҫӗрпӳ районӗнче Ямаш ялӗнче пурӑнать. Ираида Николаевнӑпа Николай Петрович иккӗшӗ те вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хураҫҫӗ. Кил хуҫи шкулта ачасене физика предметне, унӑн мӑшӑрӗ вара чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентет. Вӗрентӳ профессийӗ маншӑн вӑл ҫӗнӗ мар. Эпӗ ман атте те, ман анне те вӗсем шкулта вӗрентнӗ, шкулта ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа вӗсем мӗнле шкулта ӗҫленине, шкулта ӗҫленине пӗлнӗ эпӗ, хам та вӗренекен пулнӑ. Мӗнле вӗсем килте хӑйсен вӗсем тетрадьсем тӗрӗсленӗ, мӗнле вӗсем пӗр-пӗринпеле шкул пурнӑҫӗ ҫинчен калаҫнӑ, атьсем ҫинчен калаҫнӑ. Маншӑн вӑл хӑрас тӑмалла пулман ним те. Чӑваш чӗлхине вара Тамара Ивановна шутласа пӑхса ларатпӑр, пӗчӗк класра пурте ӗмӗтленнӗ эпир учитель пулма. Мӗнле ӑслӑ ҫынсем теттӗмӗрччӗ. Вот ҫакӑнтан юратса кайса хамӑр чӑнах та питӗ тӑван чӗлхене юратма, тӑван ҫӗршыва юратма ҫавӑнтан, ҫавӑнтан пуҫланчӗ пуль те шутлатӑп хама. Филимоновсем пӗр-пӗринпе университетра вӗреннӗ чухне паллашнӑ, пӗр-пӗрне пӗрре курсах килӗштерсе пӑрахнӑ, ҫемье ҫавӑрнӑ. Пӗрин хыҫҫӑн теприне виҫӗ ывӑлпа тӑватӑ хӗр ҫуратнӑ. Вӗсем ҫичӗ ача ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ҫемье ӑшшин вӑрттӑнлӑхне пире Ираида Николаевна уҫса пачӗ. Нихӑҫан та ҫавӑн пек ачасемпеле харкашса, хирӗҫсе курман. Ӗнтӗ ӗҫрен упӑшка вӑл тӗрлӗрен кӑмӑлпа килме пултарать. Нихӑҫан та ҫавӑн пек хыттӑн каланине астумасть хама яланах ӑшӑ пилпеле, апат-ҫимӗҫпеле, ҫавӑн пек яланах ӗҫ ҫинчен ыйтса пӗлме тӑрӑшнӑ. Пӗр иксӗмӗр те пӗр ҫӗрте ӗҫленӗрен пуль пӗр-пӗрне яланах ӑнланнӑ, пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшнӑ. Филимоновсем ачисене мӗн пӗчӗкренех ырӑ ӗмӗт-тӗллевлӗ, ӑслӑ-тӑнлӑ, ӗҫчен пулма вӗрентнӗ. Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗн орденӗпе чысланӑ вӗсене. Филимоновсен ҫемйинче ырӑ тӗслӗх илмелли нумай. Вӗсем пек ачи-пӑчипе, мӑнукӗсемпе савӑнса, юратнӑ ӗҫпе киленсе, тӑван ҫӗршыва юратса пурӑнсан чӑннипех те ҫын хӑйне телейлӗ тесе шутлама пултарать. Пӗррехинче ҫурхи лапка каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче хаваслӑ куккук юрӑ юрласа килсе ларчӗ хуран тӑррине. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Сергей Рябчиков. Хӑш чухне ҫемье йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкет. Пӗр-пӗрин хушшинче ӑнланмаллӑх ҫуралать. Ачасен тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗн пурнӑҫра сиксе тухнӑ йывӑр ыйтусене татса пама ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Чӑваш Енре ачасен шанӑҫ телефонӗ ӗҫлет. Чунра йывӑр чухне 8 802 122 номерпе кирек хӑш вӑхӑтра та шӑнкӑравлама пултаратӑр. Шанӑҫ телефонӗн специалисчӗ сана ӑнланма, кирлӗ сӗнӳ-канаш пама, йывӑрлӑхран тухмалли тӗрӗс ҫул тупма пулӑшӗ. 18 ҫула ҫитмен ачасем хӑш чухне йывӑр вӑхӑтсем сиксе тухаҫҫӗ ачасен. Вӗсем хӑйсем татса параймаҫҫӗ хӑш-пӗр ыйтусене. Ҫав вӑхӑтрах ҫак ыйтусемпе ку ыйтусем пирки аслисемпе калаҫасшӑн мар, хӑйсен ӑшӗнчех хӑварасшӑн. Ҫав вӑхӑтрах вӗсене специалистсен пулӑшӑвӗ кирлӗ. Ҫамрӑк ҫынна вӑхӑтра пулӑшмалла. Вот ҫакӑн пирки ҫак телефон ӗҫлет. 14-мӗш ҫулта ҫак телефон ҫине 25 пин майлӑ шӑнкӑрав пулнӑ. Вӑл пирӗн республикӑра. 70 проценчӗ шӑнкӑравлакансенчен ачасем, ытларах 14, 17, 18 ҫулхи ҫамрӑксем, ҫамрӑк ачасем. А 30 проценчӗ вӑл аслисем, ашшӗ-амӑшӗсем, тӑванӗсем. Ҫав тери лайӑх май тесе шутлап эпӗ. Хӑҫан ачисемпе ашшӗ-амӑшӗсем сиксе тухнӑ ыйтӑвӗ ҫине ответне тупма пӗрле шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ку ашшӗ-амӑшӗпе ачисем пӗр-пӗрне ӑнланса ыйту татса пама тӑрӑшни пулать. Ашшӗсене те хавхалантарма тӗллев лартнӑ патшалӑх. Раҫҫейӗн Ӗҫ министерстви ҫемьесене упраса хӑварма пулӑшасшӑн. 2016 ҫулта ҫӗршывра ҫӗнӗ уяв пуҫарасшӑн Ашшӗсен кунне. Хальлӗхе ӑна хӑш кун ирттермеллине палӑртман-ха. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче ирттерес кӑмӑллисем те пур. Мӗншӗн тесен ҫав кун Аргентинӑра, Аслӑ Британире, Канадӑра, Индире, Китайра уява паллӑ тӑваҫҫӗ. Е чӳк уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче. Ун чухне нумай ачаллӑ амӑшӗсене чыслаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗнче те ирттерес пулсан вӑл шӑпах пӗтӗм тӗнчери нумай ачаллӑ ашшӗсен кунӗпе пӗр килет. Нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшне сӗнекенсем те пур. Хӑвӑр шухӑша ведомство ирттерекен сасӑлава хутшӑнса пӗлтерме пултаратӑр. Людмилӑпа Николай Балтаевсем иккӗшӗ те Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ, анчах та шӑпа вӗсене Питӗр хулинче паллаштарнӑ. Вӗсем мӗнле пулӑш паллашни пирки паян ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 19 сехет те 25 минутра Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Кил ӑшши» кӑларӑмра курма пултаратӑр. Ман кӗҫӗнни калатчӗ, эпӗ хӑҫан асли ман Чехинте вӗреннӗ чухне эпӗ вырнаҫтарма та вуншар, икшер эрне, вуншар куна, икшер эрнене тухса кайнӑ. Ҫав вӑхӑтра вӑл лицейре вӗреннӗ, канмалли кунсенче килнӗ, кунта эп ҫук. Вӑл калать, аннес пӗлетне тет, сансӑр килте мӗнле сивӗ пулнине тет. Эп тет, пӗтӗм форточкӑсене веҫ хупса хураттӑмччӗ тет, пурпӗрех килте сивӗччӗ тет. Людмилӑпа Николай Балтаевсем иккӗшӗ те Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Анчах та шӑпа вӗсене Питӗр хулинче паллаштарнӑ. Вӗсем мӗнле паллашни пирки паян ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 19 сехет те 25 минутра Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче курма пултаратӑр. Нумаях пулмасть Шупашкарти нумай хваттерлӗ икӗ ҫурта тӑвакансем хӑйсен ӗҫне вӑхӑтра туса пыман пирки ыйту ҫӗкленӗччӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин паянхи куна ҫак ҫуртсенче строительство ӗҫӗсем мӗнлерех пынипе паллашрӗ. Ыйтуллӑ объектсен шутӗнче икӗ нумай хваттерлӗ ҫурт. Тӑххӑрмӗш Пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи ҫурта хута яракансем ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫне кӑна туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Трактор тӑвакансем проспекчӗпе вырнаҫнӑ ҫуртра строительство ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Пӗрремӗш икӗ подъезда кӗҫех тирпейлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫулла пур ӗҫсене те туса пӗтерме палӑртнӑ. Сусӑр ҫынсене пулӑшасси Чӑваш Республикин правительствипе ӗҫлев службин органӗсен тӗп тӗллевӗ пулса тӑрать. Ку енӗпе ӗҫпе тивӗҫтерекен центра та ҫине тӑрса вӑй хурать. Республикӑри предприятисенче ҫут ҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтересси мӗнле пурнӑҫланса пырать? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ предприятире пулса курчӗ, унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Сусӑрсене йывӑр лару-тӑрура пулӑшасси, вӗсене пӗлӳ шайне ӳстерме е ҫӗнӗ професси алла илме май туса ӗҫпе тивӗҫтересси пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри теҫҫӗ предприятире ӗҫлекенсем. Завода ӗҫ шыраса сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшакрах 30 ҫын килнӗ. Вӗсем тӗрлӗ специальноҫпе ӗҫлеҫҫӗ, слесарьсем, плотниксем, мастерсем, станок умӗнче ларакансем. Ҫутҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсем валли вакансисене реабилитаци уйрӑм программипе килӗшӳллӗн суйлаҫҫӗ. Хевтесӗрскерсен ӗҫ калӑпӑшӗ ыттисенчен пӗчӗкрех пулни те шута илеҫҫӗ. Станок ҫинче ӗҫлеме вӗрентнӗ. Профсоюза кӗрсен профсоюзра член профсоюза пулса тӑраҫҫӗ вӗсем. Вӗсене условисем туса, лайӑх кӑна пулӑшса, спецодеждӑсем лайӑх кӑна парса, станоксем постоянно ремонт туса тӑрса кашнинче эпир проводим лучше по профессии ирттеретпӗр эпир, весенние старты, веселые старты. Вот недавно пирӗн пулса халь. К 9 мая турӑмӑр эпир «Салют Победы» песни питӗ лайӑх ирттертӗмӗр, конкурс песни ирттертӗмӗр. Сусӑрсенчен чылайӑшӗ кунта вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ вӑй хурать. Вӗсен яваплӑха туйса тивӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Техмашхолдинг предприятийӗ 2013 2014 ҫулсенче сусӑр ҫынсене ӗҫпе илмелли квотӑна туллин пурнӑҫланӑ. Яланхи ӗҫ вырӑнӗ пур чухне сывлӑх енчен хавшакрах ҫын та хӑйне ыттисемпе танах туять. Тус-юлташсемпе хутшӑнса ӗҫлени те йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пулӑшать теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов. Шупашкар хулинче вырнаҫнӑ ҫиччӗмӗш ача пахчинче сывлӑх енчен хавшакраххисем валли мӗн пур май туса панӑ. Пандуссем, лифтсем тата ытти хӑтлӑхсем пур кунта. Вӗрентекенсем хӑйсен ӗҫӗнче инноваци технологийӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртме, спорт оборудованийӗсене илме хула администрацийӗ грантсем парса пулӑшса тӑрать. Ҫӑлтӑрчӑк ача садне ытти ачасемпе танах сывлӑх енчен хавшак ачасем ҫӳреҫҫӗ. Сусӑр пепкесем савӑнма, юрату парнелеме те пӗлеҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах аслисенчен хӳтӗлӗх тата пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Кунта ӗҫлекенсем ачасем пӗр-пӗринпе хутшӑнса ӳсни нимӗн те ҫитменнине ӑнланса тӑраҫҫӗ. Ачасене тӗрӗс воспитани тата пӗлӳ парас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Садикре ачасене аталанма, тавракурӑма ӳстерме музыкӑпа физкультура залӗ, вылямалли пӳлӗм, логопед, психолог, медицина кабинечӗсем пур. Вӗрентекенсем хӑйсен ӗҫӗнче инноваци технологийӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Лунтик робота кунта илсе килнӗренпе пӗр уйӑх ҫеҫ иртнӗ пулин те ачасем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те, вӗрентекенсем те ҫӗнӗлӗхе хакланӑ. Енчен те ача ача садне килеймерӗ пулсан, вӑл килте ларсах тӗрлӗ интерактивлӑ метод енӗпе ытти ачасемпех танах вӗренме пултарать. Ҫакна май пирӗн сайтра интерактивлӑ робот туяннӑ. Тата педагогсем скайп урлӑ ачасем килте ларакан ачапе тӗрлӗ вӑйӑсем е вӗрентӳ занятийӗсем ирттерме пултараҫҫӗ. Интернет урлӑ ача садӗнче мӗн пулса иртнине пӗлме пулать. Хӑй тантӑшсемпе те, педагогсемпе те калаҫма пултарать. Ҫавӑн пекех кунта хӑйӑрпа сиплемелли вуннӑ сенсорлӑ сӗтел туяннӑ. Бассейна кӗмелли пулӑшу хатӗрне вырнаҫтарнӑранпа сывлӑх енчен хавшак ачасем хӑйсен тантӑшсемпе пӗрлех шыва кӗме пултараҫҫӗ. Интерактивлӑ хӑма пурри вара вӗрентӳ юхӑмне ҫӑмӑллатать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫме пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ халӗ икӗ ҫул ҫурӑ сахалрах чакнӑ. Аслӑ арӑва патшалӑх пулӑшӑвне парас тесе ҫак указа йышӑннӑ. Нумай ҫул хушши ӗҫлесе ҫынсем республикӑри экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑва аталантараҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫ ветеранӗ ята илме арҫынсен 42 ҫулта ултӑ уйӑх вӑй хумалла, хӗрарӑмсен вара 37 ҫулта ултӑ уйӑх. 2011 ҫултанпа ҫак ята илме 45 пин ҫын тивӗҫнӗ. Ӗҫ стажӗн ҫулне пӗчӗклетни тата вунӑ пин ҫынна ӗҫ ветеранӗ пулма май парать. Хутсене пенси фончӗсемпе нумай функциллӗ центрсенче йышӑнӗҫ. Черетсем ан пулччӑр тесе хушма ӗҫ вырӑнӗсемпе хутсене тӗрӗслекен специалистсем хатӗр. Ман ӗҫ стажӗ 37 ҫул ытла. Вӗсенчен 31 ҫул эпӗ ӗҫлеп пичет ҫуртӗнче. Кӑҫал эпӗ ӗҫ ветеран ятне тивӗҫетӗп. Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗсемпе тыл ветеранӗсене социаллӑ пулӑшу парассипе саккунпа кашни уйӑхра 1802 тенкӗ уйӑрса параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫыхӑну ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑшӑн ҫур хакне тӳлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Ҫу уйӑхӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Раҫҫей Федерацийӗн спорт министерстви ирттернӗ анлӑ ларӑва хутшӑнчӗ. Канашлура ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекса ӗҫе кӗртни пирки калаҫрӗҫ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплексӑн тӗп тӗллевӗ – Раҫҫейри кашни ҫемьене спортпа туслаштарасси. Ырӑ пуҫару ҫӗнӗрен вӑя кӗнӗренпе сахал мар ӗҫ йӗркеленӗ. Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗ Виталий Мутко каланӑ тӑрӑх, тест центрӗсене тухӑҫлӑ ӗҫлеттерсе ярасси регионсенчен килет-мӗн. Вӗсене кирлӗ пек спорт хатӗрӗсемпе тивӗҫтермелле. Ӑна валли укҫа-тенкӗ федераци хыснинчен субсиди мелӗпе куҫать. Виталий Мутко ГТО пирки халӑх хушшинче хыпара анлӑрах сармаллине каларӗ. Ҫак ӗҫе паллӑ спортсменсене явӑҫтарма сӗнчӗ. Раҫҫейре спортпа туслашакансен йышӗ ҫулленех ӳснине асӑнчӗ. Ҫак кӑтарту регионсем лайӑх ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗ Чӑваш Республикине ырласа тӗслӗх вырӑнне илсе кӑтартрӗ. Чӑваш Енре юлашки ҫулсенче чылай ҫӗнӗ спорт объекчӗсем хута кайрӗҫ. Ҫавна май сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансен шучӗ те ӳснӗ. Ирхи зарядка ҫӑлтӑрпа акци ирттерес енӗпе те чӑвашсем тӗслӗх вырӑнӗнче. Чӑваш Республикинче ГТО тестне ирттернӗ тапхӑрта пурӗ 52 000 шкул ачи, 4 000 яхӑн учитель, муниципалитетсенче ӗҫлекен 2 000 ҫын пулнӑ. Раҫҫей. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ пӗтӗм тӗнчери спорт форумӗ Шупашкарта юпа уйӑхӗн 9-мӗшӗнче иртрӗ. Ун чухне те халӑх ГТО нормине тултарма спорт лапамне тухнӑ. Раҫҫейри регионсенче ГТО комплексӗн инфратытӑмне аталантарма ятарлӑ центрсем хута ямалла. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Республикине 2 миллион та 400 пин тенкӗ пулӑшу куҫарассине пӗлтерчӗҫ ларура. Ҫак укҫа-тенкӗпе республикӑра 3 центр хута яма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Чӑваш Республикинче те чӑваш хӗрӗсемпе ывӑлӗсене Пӗтӗм Раҫҫей ГТО декадине явӑҫтарма тӑрӑшӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 15-25-мӗшӗччен республикӑра ҫак комплекса халалласа тӗрлӗ мероприятисем ирттерӗҫ. Декада вӑхӑтӗнче спортпа туслӑ пурӑнакансем хӑйсен результачӗсене официаллӑ майпа ҫирӗплетме пултарӗҫ. Ҫак тата ытти ыйтусене паянхи конференцинче пӑхса тухрӗҫ. Республикӑра ҫамрӑксене, патшалӑх ӗҫченӗсене ГТО нормисене явӑҫтарас ӗҫ малалла пырать. Хальлӗхе шкулта вӗренекенсем ГТОн пӗрремӗш тапхӑрне ӑнӑҫлӑн пурнӑҫларӗҫ, ҫав хушӑрах иккӗмӗшне те пуҫларӗҫ. Вӗсенче чи хастаррисемпе пултаруллисем пирӗн республика чысне ҫурла уйӑхӗнче Белград хулине хӳтӗлеме кайӗҫ. Паянхи куна ГТО нормисене республикӑра тӑватӑ ҫӗрте пама пулать. Ҫак декада иртнӗ май кашни район центрӗнче эпир уйрӑм ГТО йышӑнакан центрсем уҫма палӑртнӑ. Паянхи куна илсессӗн ҫакӑн пек центрсем пирӗн тӑватӑ муниципаллӑ административный округсен центрсенче. Вӑл Канаш хулинче, Ҫӗмӗрле хулинче, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче тата Шупашкар хулинче. Вот пирӗн 25-мӗш майччен кашни районный центрта эпир ҫакӑн пек ГТО центрсене уҫма палӑртса хӑварнӑ. Декада иртнӗ май шкул ачисемпе студентсем валли тӗрлӗ спартакиадӑсем, паллӑ спортсменсемпе тӗлпулусем ирттерӗҫ тата комплекс нормативӗсене йышӑнӗҫ. Тест кӑтартӑвӗсене официаллӑ майпа ҫирӗплетме те пулать. Физкультурӑна кӑмӑллакансен ӗҫпе хӳтӗлев патне хатӗр федераци сайтне кӗрсе регистрациленмелле. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енре Раҫҫей шайӗнче парашют спорчӗ тата атлетика енӗпе нумай енлӗ ӑмӑртусем ҫу уйӑхӗн 15-17-мӗшӗсенче иртӗҫ. Ӑна Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Шупашкарта иртекен чемпионата Чӑваш Енрен, Мордва Республикинчен, Тутарстанран, Мускавран, Чулхула, Свердловск, Ленинград, Тюмень облаҫӗсенчен, Краснодар, Пермь крайӗсенчен, Ханты-Мансийск автономи округӗнчен спортсменсем килсе ҫитӗҫ. Вӗсем парашютпа зелянса ларас, чупас тата ишес енӗпе пӗр-пӗрин хушшинче тупӑшӗҫ. Дальтопланпа тата аэропланпа кӑтарту вӗҫевӗсем ирттерӗҫ. Ӑмӑрту Ляпидовский ячӗллӗ аэроклубра ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче уҫӑлать. Кӑмӑл пуррисем тӳлевсӗр майпа ӑмӑртакансене хавхалантарма килме пултарӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Республика информаци программин ҫӗнӗ кӑларӑмӗсене пирӗн официаллӑ сайтра тата Ютубра курма пултаратӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр, чипер юлӑр.